Ia le tua le fiafi. Ele tato nunga lo fa so solo pe al tato. A onga taua nei taimi tono le tato youth. Ele ngata o tato a la tato folo mai mo mai lunga pe ngata failangi. Le foi mai tawatu le nei matua o nei uso mtu fafine o nei tina mata ma matua lo tato mafuta le nei po. O se upu foi ele ngata o talavua mo tato uma foi on fata sia le fiafi. Atalo fatu so fa manu malo Yesu Kristo li faola. So fa le o tato o mai nei po. Amen. Fangalo ele me ayo le tino, fangalo le mata le TV. Fangalo ele o Facebook, a me se foi o isi me masai no fai te pulanga talavou. Le wa sa te fa longo le upo le li. Ai le tal tonunga e. Ole fa punga le altu spai e. Ia fai o tau mai ana ile upu. Ai awana na fa longo. Be a doer of the word, not just hearing the word. Ole la e pisi solo sa kangi ke minga I malonga malo ke mongi umalawa e lalolangi ako. Inga ia aveo e matanga ta fa longo. Ai awe ke faya. E ma fa fia polo pe fa pe ona tanga fa longo. Ai awe ke faya. Alongo le mai e longo ngal ka wo le mele kal ngoa. E fia ki apolo nganga e saule loko. Fa longo le upu le akua. Ai ke le faya. O tau mana tuwa malanga isala elua mai sole anga yatu I kanana na wo se mai e kupito. Ele kai minga wo fayatu ya falao e. Musu falao e release le ngo. Ele manga o ia fala release Israel. O manga e fa polonga pea. E wo or kai mele tua e wo or kai me ese no tangata e fa member kala fala. E ma faila ko wo. O nga o kange ang mofo mai ka mai ki mafingi. Ko uma ko fa mai fala. E ma faila ko wo war so ngo mamao. Aku ala kala mai ngale. Fa pengamer ki apolo le fa ke mi ngai. Ele ke mi ngai. Alu le loku wa so ngalu moi. Alu nga fa longo e ko foi mai ko foi ale me kolu. E ma fa nga e pese ma si o ri mai o. Mai ko foi mai fore ka ma fu ka le luar tolu falva vea. O fa mo ya ke le o me ile ali. O nga vela mo e Cristiano e ka Cristiano fa le o ngalua. Le fa melkus pa ia ke le malili e ke le velela. Lukewarm. You're not on fire, nor cold, but in the middle. E ke mofo inga. E ke sau ala le ukalabo. E ke halu sauku. E ke sau le loku la sa. Al mga ongar ki apolo. Nga fa sau le upu fa pasi ma le sikalinga. Ko e malu le sikalinga. Kilo la leo ke lenga ke mingele la langi ako. E foi le mai mai rungo tatu penga tafai lang. Ai kilo ko nga condition nga ilo wola fa le nga. Nga ilo la yo nga fia ki apolo yawe. Tanga sa awale fa lo. Asi fo lima I fa nga ka lo I. Ai paki fo yawo sa fa mo le lava kuku. Yang alang fa meltalang al tus pai al tus Yakobo. Ia fai o tau mai ana. Fa ko a work kale upole akua. Inga wa fa longo ma apply pe put into practice. Baba mo tanga ta fo ilele la fo ifenga luenga le malo, ifenga luenga I prokiki le lalangi. Ango fo quote le upole akua. They are quoting the scriptures. Even the non-Christians, kanga kale Cristiano e fia ileli. Engo fo quote le kuspaia. Ele olai. Longa lua. Engo fo quote le kuspaia. E fasio ki ele stangata. O se mai le o se kao e fa leanga ele stangata. Ele ole menga nga pau ole menga mai ele ku ole upu. E ke fa longo mafai. O nga manguia ilo lo oranga amene. O nga manguia la.
Angari amaya le akua langa upu e finga wa tangata. Le wo ar kemi nge yo iskivisiano. E ka fa ali po ye kele longa kamai le upu le akua. They are fighting in the word of God. Who is the smartest? Oye poko le upu le akua, oye lo fa winga le upu le akua. E ma fa ngai lo fa winga e kele olai. Amen. And that is very dangerous. Because la ma fa ngai fa ilo ngai lo le upu le akua ilo ma fa fa. Le menga la ka kalonga le fiafinga le se senga le soul ma le spirit. O le ka kala mga kuole wa ko oi me o kemongi. Ala fa mama le fiafinga le se senga o me ki kere ye lua. La nga me fa ngai lo le upu le akua ilo soul. Intellect. Usa pe que le fa la inga. Usa pe que le kuselo kule cristiano. E ma fa ngai ko fa study le upu le akua. In the realm po le va engo le soul le tangata. Ma fa ma le lotu. Aka kola kilisiamo ele manga ole aku e kisawe fai kaula upu ole atua ma e lole upu ole akua inga ya fa ke le lo ma lo ka mai kau ka uai o le ai manga ole aku e sawe ke fa longo fa ma wala lo loko ha tala tus paia talia ma le loto fa ma wala lo upu ole atua o ina ma fai ona fa ola ina ai oi amen. Receive the word of God with humility. Pa fonga la fiafinga se kau kala me ye kolu. Amesa me ye lua. Ole se senga ole soul ole tangata po le loto ole tangata. Ma le spirit ole tangata. Nang kua ka ole spirit ole tangata o loa spirit. Lenga po na kain le asonga e kalia le fa kanga. O lo spirit ma lo spirit le amaka se asla po. Our human spirit lenga po na kain ile asonga e kalia Yesu Kristo. Nga fa ola inga e kalia Yesu afio mai le mana ole nga paia pona kein lo spirit le sa hoki. Ma lava ya ke ole manga baola. Fa mai le kala Paulo o sewa ya ke riso le tangata fo. Soul and the spirit. Next one. Okay. Ele fa ma le la me ye lu le soul ma le spirit. Ya iloa le la ka ko oi me ka u e koru le tangata ka ko la kikia le kulanga le body ya ka ko sawo ilola ia e umai fola fia feeling ei umala malama lo kol mana onga ya inga ilu ikau ke kele amor ka ko kala vai mesela tolo mai mo mai inga ya iloa ai le ngaluenga le kam faisa kangir keming ei tili solo tangata bakwa fala velave ake mongi le aerial soul kaulanga malama so tangata ola mas tangata soifua fai kaul mo moche saloniam ta po lima fai polo sumartol o oelea o aulea o e akoa le o aulea la fai tau mai mo moche salonia mata po lima fai po lu sumartol o vaenga yo tatou ia toto na fa pa ino o to ele tu lava e ona le manuia ia tau sia lava lo to nganga a to uma ile male loto lua a to male tino kol ia le mata ole ngaina ile afio mai lo tatou wali o Yesu Kristo. Kusinga ole makwa vali ako mai vaenga tolo tangata. Awang ifa seinga se awang se po se sta tonu se ngale lua vaenga tangata. Ngale soul markingo. Ngale loko mare markingo. Yang ai awang fa penga, ile kar kongo is spirit. Ba ki de ngale kar kongo is Holy Spirit. Ava fonga mai. O le human people tangata na faya le akua. Koru va nga kele le mo le mawele mo mocha salina lima fai polusum le tolu. Ya e lo kingo. E lo spirit e malo soul. O le kulanga la ilo kingo. Move on fa mo le. O lo body ya polo soma ile kuriki. Upunga kuriki ele se nga kele. E lima nga senses le faya o so inga la ko kalavo. O se sa lima tangata le la ve ai le menga walau songi ilo wisu chase ilo fofonga polo ngutu touch io lima hearing o fa la ve ai la fa longo yo kalinga ya malau vai vaenga ke kelenga lima tangata le fa malama ta tau fa pe mas mai mo mai ka ko uso lai mai mo mai fa fo
O ile whaonga ki Apollo. Move on. Tauna mole. O lo kingo foilea. Your body also have physical needs. O needs o lo kingo la vea ai le fia ai. Ke fia ingu. E mga mia se fale ke ngofo ai. Mga mia se ofo e ku lo kingo. Fa pi lo kingo. E mga mia le e ke mga vai. O le e le mga vai ka ko le oksene. O le e le ngapa inga i peruto le nitrogen. E o kir tangata. E ngai fa ngai fa mo me ka wi kilia. Ele mfai ngau la tangata le oksenge le o la ka ko le e al veselo le oksenge. Pe ka fa ola foi ole fa mai. Amen. O le mfai ngai mga va ka fikuli ko mai fa mau le oksenge lo puisu. Ngai mga va le kari le kaimi. E ave me alunga. Ole mela mga yar tangata la ku le fa mai fa mga va le oksenge. Wa foi la mga yo la va kaimi ka penga. Ala mela le uma ko le rali pata tu lo er ka vale. Ele le pata tu wa tu la usaungi. Ala tangata le ka ko fa mai le fa mga va le oksenge. Ku sa pele mafai wale ola uma fa longo mai la le makau ki ole mela. Man ko se limo tangata le kalongo ko yangi. Or ke mu ka okor fale mai wa karaoke fa kari ke me ke oki ai. Oki uma usense se fa. Ko kasi ala usense le ko koe. Me muli anga be se le ku ma yake oe o lau fa longo. A ko wale mfanga ko pupula wale lo sesi. Ko 5 minute abre manga vale ko. Wale ko mfanga ko chaistinga se me ai. Wale ko mangongi se me lo wisu. Wale mafai ko sensinga ma fiolinga ngimea. Ai muli ave se le ku la falongo. Me fai nga ke vai stangata o ka okol fale mai la saungi oki. Fai pa yele talo fa tanga. Fai pa yai ku sa pele la ngonga mai. Winga la kala ku sa pele ka kala mai. Mar tu le tala just pa ia o le loko e karkou. Fa fenga i lor tangata la respond mai. Falongo me ka ko uso. E ke lope a fa talo me kala ngoyai. Nga loi maka me malingi mai. You can only see tears in their eyes. Awalen fai kau kala mai. Awala fa longo ke minga, be foi la fa longo la kauso. Bali tanga tele o karaoke la oki. Fa ai keke ya kala fai. Lango langa fa longo ke minga la oki. Kukusa le ya mala fa longo le ke akolo marosi. Kukusa le 100%. Muli a veces vai le makra mai ole akua. Ai mau alo wa vangoa. The last chance. Ele kufa eleng ya kangaka ya oema kufa pusa pisupu. Maka i e konga ma solo ku ka vale ku lo ava lo maliu ala kere walu lo la fa baba. Esa maka nga ore nga me amene. Kumu ka vale lo maliu pepe pua ama povima. Solo fangua i lo. Ola se o silangi lo fale lo singa male fe ka ngisi tangatam kumu ka vale la por se sio aku makiu aku ya e va mertala le tua e alu sata o se orina le alu tamana e lo sau iluna nei ma kwar kala ku spoia amuia e oti oile ta fela pa fe ke o ki kilo ileli ma va ila ya amarkala paulo o lo ola la ya ke riso o lo woki o lo manu bye ele se mangulele o manguia ya usa mangulele ai ba lo wola a ola mangava masavali ferwa ila langi o lo ngola la ya ke viso e o kilo i lo le ka malo me alu ya de fakalo fa yo kwai fa wa saungi was ayok fa ayok kingangi wa saungi ke mau kingoa ke mau le ola fai le yo nga me le sau fe au fai kamu fai oi le fai kamu fai yak awe ke pala mai fola o langa fai ya oi ya ko fa kalo fai wo o sauni talo janga tawa sauni ya ni lola fa ba ko fi sidio ka fa la me afai lo limba la me afai fa pe la me afai fa pe lo si lunga liber tanga tau sau ya lo la fa va amen
Ka fai fosi la ia, fosi mai ai lunga. Ngaia, si ia le fa kokua o ke maso sal. Ka ua kele. Masa fa makala ngo masunga ato ipo kalame yo ipo halu ngol TV ma. Polea le kawaloa o ila longe. Alo kawaloa le lalangi ngai mo kulanga kele mo ku pai pai mo ku kaulangi mo ko finga kele. Mar ke leo le fa ilonga male ka mai ngai ya e pangi me mo kingo. Ke sau de ka vale me kuio uma e fa e mo mai mori lalo. Yo isi mori e. Ola le kele nga mau ngasu. Ai oki ai misi Yesu. Pa nga wa ko alo mari. Kelele nga uka ngaka. Ngau kovi ngau pua. Ngau ipu fai poku amene. Fai ka fa e ngau a ko le ngu ya o e pe afa pe ke maliu ele o. La fo mai kupe mai usila mau skalia. Makuati e na mera no le maliu ka. E pele ainga kai lo maliu pe ngar kasir ka vale mai oi pa ya sefo. Polo maliu ele kangu ngi siapo. Le se fangu ku loko ngal ele pala pala ku sa olo yai. Ongo lungal covid amene. E polo ar ko inga kangu yo se kulo. Fa merka la ku olo wa tali ilea. Amene. Olo wa fine lea. It doesn't matter how you die. O fe fon mela ke woi oi, doesn't matter. Sa pe fi ngaule ainga le ka ngoi la ngale sko fangua. Po fe ke woi oi, ka fa ngaka po mangyangi it's all right. Fa ka fa it's all right brother, it's all right. Ale mela le o ku nga mau pe se fale a pikanga fo ile. Fa ulunga ma ka ua, ila mai fafo. Kuai pau ke kele fai lo maliu wa e alo lugar ko mua yo lo fale maliu lo ku nga mau ngai lo ko fale ya ngal fale ya aro oel ke minga awe le ai fa awe le ai fa mole awe sa ka fai mana tua le mau oa malasalo. Ia e mana tua Lazarus. Talo mai le uso Lazaro. O ia le uso Lazaro. Venga quiero ilor ka workala. Talo mai le uso Lazaro mal tua fino Lazaro. Talo mai le uso Lazaro. Vale o pape la loli. Next one fa mole. Okay? Saula las fa inga sakangi. When Satan attacks you, nga ke fa nga inga usen se selima yang kalango ko yang lela. Pai, alongo, baai, song-songi, markofo. Okay, it's ways nga po fa ko nga fa may sakangi lang ka fa mo lamal baso mabay. Saula las fa inga sakangi sa may fafo. O oi. Ay asuyo le ku nga lusa o le ku ko ngolo spirit fa ola inga mai. Masui mai o nga ifafo ko kongwa nga ifafo. Ay asfa yo sakangi, asfa mai ifafo nga ikong. Evenga ka wori fa tete. Ai keke ai la wa ayo me ki fa longo ai yo, kala tangata, me kofo. Yo fonga me ki songi ai yo, me ke va ai. Me ke pa ai. Ya, ka ko wo o mai la me la fa kam fa fa kala me lu al soul, mal spirit. Your soul, ya por psyche, ya por psycho. If I ngoi sibang psycho. Opu mga opu kuriki. Ole soul la tangata. O meia i kongu. Mua. O lo soul po lo loko. Alongo le mai es auange i confuse meia. Pwede nga may mo may au kele fa mangam kau pura.
Me mua kau ngol soul tangata po le loto tangata o ile yai oi. Oi, au, ole au. O au lava. Asa vai lau kaalo, asa vai lau fusu. Asa vai lau sekinga ku ngole. Ole au wa. Angale yau. Asa vai lau sekinga ngole. Alu Ia walele vioi. Ia ngalo identity polo fasinomanga. Ia ngalo personality po winga. Character polo wa mio loi oi. Longa lua emotions mea umai kongol solo tangata. Mea ko vai fa longa ema malaman ka upule. O ia ke loia saoa. Ke lo kanga kala le karial fa kanga. Nga le lua me la ola. Awang e misiam ka upule fa longa le ka uon me la o ia ke loia saoa. So sanga kanga ke le karial ke viso. Ele ave su fe mo ngali mo faola. E o ki le spirit. Ala ola le ya so. Em fa ngalo fa longa loko. E makola ese ko ngalo fa. E waka lofa kua. E waka lofa. Lala lofa. Ko ngalo fa. Em fa fela mo salemi ngalo lofa. A fa fo ila ko me ka makiva mo e. Mela le se sengol me. A nga me ke fa ile so. Emotions. Fa longona, e feel feelings po langona, passions. O me ngau ye lo loko e fakingo. Lo na tolu. So lo tangata la ve lo intellect. Dei lo ma fau. Mau manatu na tunga. O manatu. Intellect. Alongo mai, mele ke lo fale aonga. Na ke lo kolisi nga ke aonga ya nga ya ku inveske. Mau lo failonga ya lo ya aonga ya Australia po New Zealand po Fiki po Konga po Vanuatu. Fa lo kele lo kamai mo lea. Our soul, not the spirit. Not the spirit. If I may wakamai wo loia, doctor of philosophy, doctor and so and so and so, graduated from Oxford University and National University of Samoa, and Farmer University, and Fishing Industry University. Por fer lava sa welo degree, pexau for the McTees, por KFC, por the TMC. Amen. It's all the intellect. Ma fau lea. The brain. Check kia lees fayai. Longa fa. Wio. Ila loko. Fai kalia, fa longo mai. O ko mana tua inga wa umanga fai akamu ele kua akamu eva. Pau alo le mele ikango ya ile kua. Availa le saor mele ke lo ai mama lama le solo tangata. Ku ya malo fai kalia, pule o lua. Le poses me umanga. Ele ua le kua le mele wa nga ua le kua e fiu ya akamu e fia me i fa pe fiu eva e fia lu mele ngaka e koso mai le kua. And aku ile loko fai kalia fili. Make your own choices. Le ala ke ile lo lagi fa longo le mai. Nga mafuanga e kalia Yesu. Nga fa longo le upole ku le la unga ma ya o mai. Fa mawalalo lo malo loko e la ama iluma. You make your own decision. Ele ba sakala ang fa se kao. Ele fo se si oi. Amenga le so kalia Yesu. O lo loko fai kalia wa e fili inga wa e fa longo. Fa mawalalo malo loko kakala lo loko e fioro le nganga le kong e la amai loa. No desires. Mana onga lo loko lo mana. Mereka la kavika kasir me otena na watu ya Yehova. I have only one desire, is that I may dwell in the house of God. Ya, orang yo desire sin ngefia. Si fa kafanga yo kafai, la le menga ke ngau ye, fa kafai yo kafai. Fa ye, la le meta no na wa ya uso. Fa ye uso. Fa la le menga ke ngau ye, fale ka avale ka ukalinga, balawa. Fa sao. Fa le yai, fa yo le fale o Yehova, le try fale o Yehova.
Kalau mai pe ke ngau ile ali, le ke sau le fifinga lo ngau ile ali ele o siali. Bi ele tu aves pas le fiaf. Longa limba. Ile area for ile soul tangata o ile conscious. Me ka le loto fu ti ifo. In the Bible ele me ka le loto fu ti ifo. Kasi nga ba fo nga le ngalu tangata me popoksion le vai. Ay ngal ku se petelu wala ngalu tangata popoksion la ngalo loko fu ki ifo le le mga o fa kingo me nga fa Yesu. Conscious lot o ile ke lo ai you knowing right and wrong. Se le mele sa ole. Memang muri. Ole loko fo le tangata va fa fonga mai la me kongwa la nga Afrika ko se minga fa ngal deliverance. Bela la Afrika ko se minga fa ngal fa sa tonga mai sa kangi mo nga malo mga kemong yung le mele. Area lo so le tangata o ile ka okol me ka ole sinful nature po na tula pa u le tangata. O ifoi le ngo foi evil spirits. Ile lokoleanga. Yale why? The soul is where demons dwell, and that is why you need deliverance. Pamal mole. Ele se me causa lokole fa mangalo ngo fole vai. Pengo fole isu. Wale loko fa mangalo lo isu. Ele se pule leola ngo for kalinga. Le yo menga o senses. O fengo fole ngal pule leola o le loko. Pesa wale loko le fa mangalo o le loko. Pesa wale loko kuku paipa o le loko. La walu yai mangula wa pa o mai le paipa. Ai fa fenga ngao so balas fainga fa longo utalinga le pa o le paipa. Pa ya kulo maka yai. Ya e molo kro ilunga le pa au ke ba kunga ele se keingo le fa finga le mea. Fa kafa yo kaf ai awal fa kenge fa kafa les kama vai wala vale nga. Fa yai menga lenga sa pe ke fia moe mai me ale tua ye fa. Ole paipa oso, oso. O ma kuar kala les kamalo ngai kuale ka wa kuale ngu. Al kamalo la ilonga kali ngai ngo ya vai. E vai ya ko inga longa kali. E malu fro la fiafi. Ngimo. Ala kumu ko manga ngu fole le sias ko ngai ngal fala ko inga lo watali ile o vai. Mai ma ka ko inga. Alu kali lo watali ile o maka ukia la ulelei. O lea chaine, ma lea chaine. O lea paipa, ma lea paipa. Area on the soul. O lea aka mayale si yon makwa ku paipari. Ele ka ko oi mesao. E aka mayale si ka maya vivi mangai. Hallelujah. Ai o foi kai vai ko o maka. Ya sa yo foi la sai ku lei vai al melo le o maka. Ngakong ya ko le ma wa ka ele ulu mai. La mo ka pulo ulu mai. Le wo waskengi fa wo la ver ka vale. Pakafa yo kafa wale ukelela ata uso. Wale ya sia waka. Bela fa ko e mali vai ngai maka me Australia mu usila. Yela nga ope legi pai ku fafo. Biya le ali. Okay, vai tau mal mata yo suma lima fa suma liva. Awa e alua e mai le loto le manatu leanga. Fa longo le ko fa o sai mai. Fa longo mai. Mai le o ngar ku spa ya sa o meia. So le loko.
Nea fa kwai ele fia ngoi le lima, ele fia ngoi le isu. Te ai. Pamal mole le ele fa pengal fa ngol mea. O makai ele fia makai ku sei kulou. Ale me sau me kong. Aka makanga maka lea o nganga maka makai ga ko le varu apo. Ile se me sau mo le va makua. E ai. E sau mai kongu ai. Fa kingo ko ngai ke oki ai. Sau fa mo ka fa sau mai. Aua e alu wae mai le loto o le manatu leanga. Sau mai le loko manatu leanga. O le fasioti tangata. O le muli lua. O le faita anga. O le ngaoi. O le moli mau pepelu. Ma le upu fa leanga. It's a soul, not the spirit. Ile musu lang nga pai ai oso. Te ai. E ol ngoi, ele fia ngoi vai. Ile fia ngoi lima. Te ai. Ai. Aki yang ida ako lei. Nga o ya la wali bi ale a. Kala ku kai fakari pasi ala ka ki elungore, mo fo fakari pasi fo le kai. Pasi ko ki kilo la kupe. Kere falo ko le vai mai. Alu. Sango yai, le ai. O fe sa wala ko ngoi. Sa mai le loko. Lo wa vangoa 1 day millionaire kangolo ya. Fa so soinga lo e la vai, si. Tama na marki apolo, alu lo, kangolo. O le loko nga mga oyay, le ala men kusinga na Yakopo. A fa so soinga setas. Au fa fa so soinga mai la kuela ngene fele, ku fa so soinga imele. Fa so soinga setas, fa so soinga ta una pata tasi mato sinna. Ko singa. E kusa malonga lava tu nau, mai leyo lo ku ngau ke ngoi. Le ala mga o loko ngoi. O nga fa ko a sa vali lola vai. Ang ala ku aku kikira mo mo kafa. Tangolo, ya, ulo le ako. Le kanga, malu lo. Avala, a me uma sa mo loko. Me lo suicidal thoughts. O mga ko e pule lola male ambio le anga me uma ya ku pule lola tangata. E sa mo le loto tangata. It's all from the soul or tangata. Le ime uma ka kalongo ko yongo. Aba ime nga mangingo me yongo nga me uma nga ngofo le loto tangata. Okay? Move on from more loving. Ya. Ole soul le tangata. Okay? Along mai. Ole king or tangata po lo body po sense selima. Ila ongal kuspaia mga ambiel me ka o fasioki. Bangkur kusela kartia mai. Ia fasio tia o to ina na wile kingo. You need to crucify the flesh and its desires. E o melo le area lo sopa ma favor tangata. Ele fa sa kaulokoa, ele fa sa kauloala. Almeno no via le poi fuatino lo fuori la baffa. Your soul needs to be transformed. Transform into the image and the likeness of Jesus Christ. Romans 1:5. Ole nei le au soe o te ai o ya tu ya te o to ono le alofa muti vale o le atua i o to tu ina tu o to tino i le atua o le taulanga ola ma le paia ma le mali o le mele te tawai ona o to faia a foi to te ami o faatasi ma le lo langi ai pe tai ali li wina i le toi fuata ino o to loto ina ia o to su e pesiale fina ngalo le atua mea o le lei ma le mali ma le ato to
Awale a mio fa kasi male langi a mio fesa wela wa mio kakalongo ai so. Pema ya wana conform lo pungai pema ya wana ya mio fa kasi winga lo pungale awana conform akai fa le fa fa ngofi awana e ngofo copy imitate le pattern of lifestyle o tangata lo langi ola ko ma fa fa the way they live and the way they act and the way they talk. O mea lai fia fai mai, au ngai ngofo copy. Au e ki whaka kai e fua. O i tangata tauna whatai tai ai, o Yesu ke riso. Vai lai ai. Ale me ngai oka, le kelo lau fia first five, ngai ro pele ki le lalama. Ka fia pei au ai, ka fia pei au ai. Ki fia kenge pese lau iloa. Ki fia whai kai le mauro rea. Ki fifa ka ile mislea ki fifa ka kale al pese la wile ai o tanga taola le melnga e ka nga fa ka ia Yesu e mal tala Yesu yo to fa o ya te o le nga maluma le loto maua wa va ka fa ya e pe yo ke visu ya e pe yo Yesu fa ai o Yesu ele malo vale awete malo vale awete mimita vale awete fa lilia vale awe te whenua i vale. Whai e kakau ka whawhai, awe ki fia kama, awe ki fia kama. Transform lo ma whawhau. Yala amaka ko whau ma koe ka uon menga. Memol muli, last but not the least, spirit. Ia pole fiuma. The inner man. Vai lai ai. Koe whalongo mai. So sta ngata le karia le whaolokanga. E ola le kingo. Mingoi le kingo. E mangava. E savali. E vaai. E pai. E songi songi. Mingoi ma le roko. La ile ma fau. Ake langonga mea. Ake filifili. E alu le aonga. Ake maua le poko. Ma le akamai o langi ngai. I am Yesu. Oki akoa, ele skama yoki. Ele sabe Yesu e fala inga le loto tangata le o lo loko e transform le renew ala upole ku ala amoka fala ukele mle muri. A uma toile upole tu. A le spirit le tangata fa longo la po ele me la lo kusi dal. Fa pe mai si va nga fa nga ke fongi. Pido nga ya. Ai fa pe nga e fa nga malo ke fongi Facebook, please stop it. Awang e fa yel me nga ke mingi. O le rule mo kasi nga pa nga uele tu me fa pe ka ko kalvo. Awang e fa nga lo ke fongi si sibia. Okay? O le spirit o le tangata needs to be born again. Kau fa la inga lo wanga. Ngali one toru foi toru merkala Yesu ani ko temo ai le toi fa nau. Merkala Yesu ani ko fa fenga ko morun manga malo kinga ko sa fa mai kala le ai. E ba yelo ia e fa bal bal. E ser poko la lang ia. E se ala kamai man poko la ko ka ualo nga kamai la ko fe ko ai me fala nga e vale ia nga ia. A fenga ko morun manga malo kinga ko ye ai fa nga ngal kingo. Ala spirit la sunga nga yoki. Mga biya le pona king. Nga le pau lo ka kai fa ola inga ka ko nga fa merkala le kusia ya fa ringa. Nga luenga fa fa po suma lua. Ele ai se sua fa le langi. Le langi e ma fa ina fa ola ina ai tato. There is no other name on heaven under heaven by which we are saved. Kalau tanga tale wa fa ola inga ngo Yesu wa e fia wa e kalia fa kanga. Le ke loku se loku e fia ka kai fa kanga. Amen. Ni ni lo spirit le pona kai. Okay, la ko fika se kwa. Si lunga lima tanga tawa fa ola inga wa umanga e kalia Yesu. Po ame kupulo langa that's okay. At least wa e kalia fa kanga. Fa kalo fa le si o ka fa vi ia le tu uso. Vi ia le ri. Umar case. O isi me umanga ia le la fa ya mako uru. Olo spirit la. Ka ko lo so lengo foi oi. Flesh lengo foi la langi.
O lo spirit le ngofo ai le kua. E a fio ai le nganga pa ia o le kua. Mereka la ko pa ia. E savali ko kongu ia oe. Bela ia ngofo kongu o lo nganga. La kalango ako fa mole. Okay. Before you are born again, only your soul and body are alive. But your spirit is dead. The true flare. Ke mga foi ole mai momai fa longo le sifa makala sa ole upole ku. Ma tai va foi pelu lua. A wo fetala yatu Yesu ya jeia. Muli mai ya cha. Ai tu upe ia ye woti. E tanu yo la tou tanga tauti. Ma ku ole ka leli le ngafia muri ya Yesu. Yesu o saun te muri ya choe mo ona mo fa martala Yesu o le kao fa markala ka maloa. Fa markala lilia se walu mua se ke ula ko inga. Se fai ko sa winga lo ka mama se ka fai la ko me aia ka ngakara al maliu. Fa martala Yesu tu le tanga taoti e tanu e tanga taoti. Winga kala Yesu tu tanga tala wo ki mo ya le kingo. E kango ka ngakara sa vali fonga ele mama. Mangava ma mingoi ai feoti fale anganga. Si. Vai lá quero que caia feo inga ela feoki. Me call the Walking Dead. Feo ai feoki ya. Malo. Hello. Alai ma onga lai ai KFC ma McDonald pingaki. Angal masawa ma ye konga ma. Malonga ofu a kika ma anta amba. Alai oki. Ayoki. Pero ayoki ya, ole leia ayoki. Bagaya kingo ayoki amen. Bagaya lang kaalo ayoki. Fa kafa yo kafa ayala oe. Aya oe. Fa ile yai wola tamba, wola chaine. Popolo fa kafa fa fetai Yesu o taola. Fa fetai popo, fa fetai Yesu o taola. Ya fa ile ka komela ia. Vai kasi ia tum umba pas karima ia high five yes baby avera le manga ia ole ke la mai mingoi lo kingo lo mafau suia wa fia ile li a ua fa ola inga lo nganga amen bona kain ave se pati mo Yesu le fia. Next one, family. Yeah, okay. The spirit is where you have melaya kongolo spirit. Right. Wo mga lawo kumele so, okay? O meye kongolo spirit lo tangata. Meye nga ku ye le ku makau kia. Me mo me call spiritual discernment. O ngae ke lo ai me fa le in the aerial spirit ke lo ai me fa le nganga. Ele ma fa ngai lo tangata fa le kingo. Kau kia le mele fa lo mai. Meye ke lo si manga o le nganga. You can sense in the spirit, in the realm of the Holy Spirit, on the spirit. Ele mafainga mama malitanga tale pupula maya kilo maya le kilo onga fakas alayoki. Na falong falaya. Mumurko ni cholu fa busumulfa. Ai le talia ele tangata fa le tino o mea le anganga o le atua. Si, falong le. O mea valea ia te ia. Na te le mafai foi ona iloa. Awa e fa masinoina fa le anganga. Wow. Mai fa fonga le mele ke iloa ele lor kakale kirua onga. Mi pia ka maya kuia e onga kulanga i lalang. Kai fa kasia. Ai le talia ele tangata fa le tino o mea le anganga o le atua. Kaofi. Kanga ka fa le kingo le tangata lae e ola. Ai oki le anganga. Anga le ola o kingo. Mane mafau mane loko la yai. Fai mai la ia. Ami ngoi le anganga o le kue fa malolo mai. Fa sa loto tangata ba kuri ke mongi. Fa ola ina tangata. Papa kiso nga kala nga pa ia makaba vale tangata le manga o le nga pa ia. Fai mai ka fa le kingo. Wala mea. Ame fe ai. Ame kaba vale paki mafika ngisi la melenga la me o intang. Ko shekere mama. Lai para o vale. No, fa kala ko spa ka fa ka spa ya. Ai le talia le tangata fa le tino o mea le anganga o le atua. Ia. Awa o mea valea ia te ia. Kilo
ka lalo langi la le ngale ola ngale ma fau. Ma se lima le ola. Ai move la nga pa yo le kua. Ole me valea yang ia. Now, oi ma kola so Pentecost. Aluenga lua. Inga ua pa ule manga le nga pa ia pa kisol. Uluai aposkolo matangata sa ile afefe pikolunga. Nga move la nga pa ia pa kisol manga la pa ia so aluai la nga pa ia pe sa fa vafi. Pa kisol la tau. Ai kau kala mena nga session manifestation nga ole evidence nga pole fai longa nga pa kisol la nga pa ia. Wa kau kala nga sese. Now, e move la nga pa ia fa mai stangata. Uya. E confused. Na la mea. Pa mai oisi o perplex. Wale makong. A oisi ua mui. Pa amu. May they mark the move of the Holy Spirit. Uy, wa nga ni tanga chele waina fefi loi. Si? Befela le o ke popole. Amene. La nga fa penga ka ke la kulo fala onga. Ke fa ola inga. Que praise the Lord. Se o kele. Fa fonga mai wa. Pi ke ma. E ke ma pa kaulo. La tali o le atua na la wasau. Le fa fino le atua mai. Vai le fino Yesu na tu ile ngutu tangat. Ele o paro vai ga ulo kan kaya oe. Mai oe le ke lo kuya Miriam. Okay. Malas falei le lo ke alu ke le lo kuyo. Mai. E ke male fa merkala ko spaya. E le kalia ka fale kingo. Me fa la ke pole pe ula ka me ke la onga amene. Pola le ula ya e ma fa yo kala awe ke pole. Fia o ile fa merkala ka malo polo o tele ma I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Ave se patir janga chale mal chala le Yesu Kristo. Yang ai ka kirisiang o fapenga, e kirisiang o le okele I. Ai sa ngai o ka le okele. Amen. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. Yes, Jesus. Ai o kula onga. Ke fa olenga. Pinga ngaro fa olenga ko ngula o. E wor fenga luenga ki fenga luenga. Pike mu se fa ari ke riso. Ai fa olenga inga la fole pe folinga la ku kulo la nga pa ya ko fo ia de so. Ko yo fakas ya malako ka ko fakas. Yan mela so ke wa ingu kwai. Mai pinko ko ya. Ya u vela pinko ke mi wa fa inka ngai lo lang la pinko mai lungol TV. Pi tasi. Pi palasi. Yo ngai lo la mesa si yo ngai fa ya pe poloto. Mau pongesi. Lala pongesi sunga. Lala pongesi. Sa vole la sa. Siaki la pongesi siaki ngalang iki kilo matangata. Longa lua. Spirit tangata ngofo ngale file muole akua Roma varu fai pe ono. Dela uma. Awa o le loto i la le tino o le oti lea. A o le loto i la le anganga. O le ola lea ma le manuia. Pein, se koe le whapetani e whamolanga le manuia le ka umai. Roma e varfo e peono. E leo se manuia le saongo leo. Roma e varfo e peono. Roma e varfo e peono. For to be carnally minded, vai. Carnally. Kaka wharkingo. Instead to be spiritually minded, life and peace. Bye. Okay, thank you. Beye ngofo kongo le nganga tangata, ngofo le file more. Menga ke vai. Be vesi la lo langi fo langi ke Milkovic. Be vesi fefe pala ai. Sa wala. Ya wa toa fa sala mo tu tangata wala be. O to le masala tangata feoti. Oh, ile tu tele feoti. Ya pikir na ngong ke lang alisa mo se me ole COVID free na ile se me ngai. Ya ngai ka malai me ponge bang. Alo langi. Pa ibu suwe o se fa kalofa ngale. Al kaloa. Ese file mu ye. No na tolu. Spirit tanga tau ina le me ta o revelations.
O whaalinga, mai o mea ia, i le maua tangata o laulangi. Mea whailanga whaalongo mai, mea whainga kewe kaka laulangi. Ngā lei loa kuspa ia. Maka mwhailoe whaaliliu mai mea ngā sue, discover. E ola mea kau revelations. Whaalinga, mea sa sawa mai le nganga pa ia, e release tangata, le ise mea. E le ise mea, ngā le mea ngofo study, langa ilunga, a mai le encyclopedia, a mai le kampea kule mea sa whapenga, ngā osola le ngā ole soula. E ola me ka revelations, o me whaali me langa paia, ma kora marolo Paulo. E le ife hoi Paulo ma Yesu, o le kelo me nga kusia Paulo le whenga whau ko kiki a kusia kora marole. It's all by revelations. O me nga whaali a ele li, a ma aila ia. A ma kua Paulo e loia. He's a lawyer by profession. E malo ngā mea umang ua mau ke riso o oka. Me whenga ko le whiawhinga e vai. Pe ke poko, pe ke le poko le lolangi, pe iso au, it doesn't matter. It's okay. As long as ke ngau le ngau pa ia o le kua, e whalong walai. E whasa mo mowhai pa sufitu. Ina ia foa ia tu ia te o tau e le atua o lota atua li o Yesu Keriso. Ia. O le tama e ona le mamalu. Ia. Le anganga e ona le poto ma le whaadinga. E ala ai ona o tau i loa le lei o ia. Waila ia. Pengi whiki a le maua le tangata o le akua. A e ko kongu o long spirit. Right. He will give you a spirit of wisdom, revelation, knowledge. E lei loa e ka ngā korikingo. E whenga ko kalangolo i mea o le whaaro kanga mo le whaaro ingo ka ngaka. Anga mea. O ako mai mga mea fau. Leo le whaikangu kuspa ia ko malo le whale. E le mamalama. E koe fo ia me ngā whaikolam kanga. E le mamalama le tino i mea le anganga. E le mamalama. Kano man has no understanding about the spiritual man. Say longa vai, ka ko mo feri fi. O foi tau, ola aso. A kalangolo i melon fa ingo tangata. Ai la mea. Ku mama pili mama ke milan ma ke ki ola unga ngai ka inga ya sola. Lo kalangolo ka siva wongo war fiku war walu riva is fu. Ke mingal ma ke ki lai kai o. Le lo fa ngel fri ma ke ki lai kai. Pa sa ngai menga la unga ya lo pole ku ya sola. A ke pili ma ai la mea. Ke mama mama. Ai fai wala ngai ko inga sala unga ke mil ka uki ol ma aki ole upu. Ale ko fa ala ingi sa ole mea se longa wa o yai amene. Wala nga langa wa ko fo wa o yai. It's by experience wa e kalia inga o ia. Ele nga ole lo. Longa fa communication with God o ile ka ma fuka i male ku o long spirit. Mea nga vako ele ku ya o e se kelo ko longa fa polo fitu lo fitu. O te avatu fo ia te o tōre lo tu fau. Mo utu ia i tu tonu ia te o tōre anganga fau. Ia. O te ave e sea le lo tu maa ai o tō tino. Mo avatu ia te o tōre lo tu ano. O te tu ina atu lo anganga i tonu ia te o tō. Ia. Tō te sava valia ia o tūla fonu. Tō te ana fo ia o wha amasinonga. Mo tō whaia. Wow. Wabai. Bele kua o au ke vakua ko ia o lo anganga. Inga ia mawhai o ngai savali akusa meo ke wakua o kula fongo ma wapasinonga. Ele ole fika ele ole maa. Ele ai wha amore more ele ole poko pole aka mai po ole melero langi ngei. Na ole anganga ole akua. Lesi mea wha amore mole. True ministry. Ia, momoko ni tō he lua whai pai whare lima. He le isau ni atu fo ila upu. Mala utala inga i upu maadia o le poto o tangata. Ai peitai o le whaasino mai e le anganga ma le mana. Ina ia le yailo o tau whaatua i le poto o tangata. A o le mana o le atua. Si, ko waila le mele makau kia le whainga le anganga pa i o kaka. Le mele ngofo kongu iawe. O ila leilo le ese senga le mele ngofo atuai. O le launga tangata launga ma le area o le soul. Me whainga e launga le upo le kua ke launga mai lo ma fau. Yes, you can. You can prepare a sermon. Write it up. Use your mind. Na. Ai launga le liu kaka. Ai launga le whao lainga ngesi. E le ste inga loto tangata. E le pai se loto tangata. E le whiliwa inga sesi. E le manguia tangata. Ai whalongolo tangata. E le mangaia i o le launga. Ai saumele every soul.
There is no transforming power. There is no anointing. No power of the Holy Spirit. No. Le ai masemanga o le anga pai. Wala kala kamalo Paulo. Ama ele sau ni atu la upu ya ki o ko upu malio o le poto o le tangata. See, human intellect. Fama ya le fasi no mai le anga pai male mana. See. Sau warga ngaka ele ya o nga sa nga kuspaia la unga le upu le akua ma nga yo le manga o le akua fa manguia tangata aisa e fa lango ile mana o le anga pai. It totally depends on the power of the Holy Spirit, not the human intellect. E venga e fa longo mai. O me le akua o me o le anga pai. E me ke o inga me ke puea. E ke fiu e ka fika. A fenga ele ainga le receiver. Ma ko kala ko spa yang ni matangi me loko. E pula langa pai yang me fai. Pa wala me fai receive. Ama yang langa pa ai bala me bakangi le yang mai. Elai masih ko apa aku. Elai masih saya laku angin matangi angin ayo. Bai me la pele afir le fai me ai. Angin fa pe. Elai me fai. You can't control it. It's the same with the Holy Spirit from Magala Kuspaya. E angin matangi me loko ya ai ke lo profesa fa pengale nganga le ku. E pule langa pa ya ke me sawo amene. Asa fa tomu, sa fa manguia. Asa fa kuri ke mongi, sa fa ke me kuri ke mongi. You can't control it. Ele mfanga controlling ale nganga le ku. Ole make fire. Move and obey his leading. Follow le mela leading ngai. Muri ai. Ai lo sa leading o ai aru fa pe. Me fanga ke vai ga ko sa nginga ko me uma. Pole ala foi lau ka penga ngala fai mai. Along me fanga ko uso ka ko yela ngale upole tua. Pola fa lau ka penga ngala fai male fale uma ngai lau ka penga la sa nge fa ofo tangata. Fa ofo tangata lo wata mai ma umia ngalu sesue. Le ya saula ke la unga fa longo le leading ngale nga paia. A fa ya kula nga paia lava. Fa le malau. Sa fai ya uma me ala kuwa. Apa ngala sangata fai yang notes nga fai. Sai mai sai fa uma ku notes nga ya fiafi. Suela utusi, boleh fiaru lo mal pula. Pa ka fai uma lo me ala tua uma lo uso. A ule fai ya o ya me. O matua le si bidang ai kuai. Le kumalo le kuai o. Ele o makau le kumalo ha pe. Alu le vinga le li wa tumu kanga kan fale. Alu levi ova malekula la ko kuri ngai lo makukua. Poki nga kuri ngai lo makua nga la alu levi inga le li. Wa ngole tumu kenge kima. Wa kila wa ngangwa give praise to the Lord, give praise. Lift your voice to the Lord and giving glory and honor. He is Almighty God. Come on, give it praise. Come on, people of God. Wa umiala wala alu aifa ikula mala afala alu ala ko kulia tangata la wa kidi ai. Lift your voice. Come on, lift your voice to Jesus. Kuwa lunga le linga ka yar mai posali la aku apo por le kwa mai uso. A umalo umia mai se fai me ala tua. Asa nga fai umia wo ke me umia ala kuwa. Vai fa ka fai a umalo umia fai lo me ala tua. Biya le tua. Memulmuli, last but not the least, the challenges. Ya, kako merkulimir keke. Ang sa imaya, kako meya fayo le onga. Not preaching. Mangkuwa preaching is proclaiming, teaching is explaining. Ole explain lega ko meya ele se meka ukope akua. Lui kawia, the challenges for all the young people tonight, memomua, feed your spirit with spiritual things. Fonga mai la. Kau makul menang ukala ngok kula makanga. Ile mingoi me sakang ile mingoi me keming ai. Ile manga ki fa long ole upu ya moi. Ile manga ki fa long ai fai. Manga ngalu fa long wa. Ai fai al me ki manga oi. Lui kaulea kala vole fa fonga iskala bo poko ai ki kilo me la kala ngok ai. Me momua feed low spirit. Upu ole akua. La ulu ilang fai mafchanga le mo la so. Solu.
Aso sa, so ngafua, so lua, so lulua, so kofia, so valaile, so ngai. Fikua, so vai aso le fesili. Nga faafia nga e fai kaua le upu le li. Lua se furu fai kula o le aso. Fikua, so vai aso. The question is, how many times nga ngofo le upu? Kasi, nga le aso lulu. Nga lo sau le aso sama umai. Era lau ke le fongi. Every single day. And every single hour. Pa ua mela le kangwa lau ke le fongi o lai fai se me le aonga. A ko kelo kakao o le whenga luenga. Ele misi le kulama siaki. Siaki po amai. Siaki po text mai. Siaki aku. Alo wola. Vai. Your life. Now think about it. Prayer and fasting. The enemy of the young people. Fabeako le fiafingai. Askalavo e poko lo loko. Ika inga e kalo. Ya malosi lau kalo. Fasting. Worship music. Suya musika. Asang falongolongo ya. Leva nga vawa ko lang paya. Kaofi. San walava. Tora. Abe se yang apese. So kefo ya o le filo wanganga. Bible studies and church services. Pinal melek sa wang yefiaf. Keep on coming. Secondly, do not feed your lust. Your evil desires, your fleshly desires, secular worldly music, satanic movies and porn, online games, eating valuable times. Online games. Time eaters. Mga sair kaimi, faor kaimi, falang aingar kaimi, walaba la kaimi kasik sa wala sa malas falele umma. Desi kaimi mafuk kamaleli. Dali kaimi. Kala ko supaya fa ngaina sol leo langa na po nei walang. Avoid places that lure you into sinful habits. Ay ngo fa nga kelo fa so soy ngayo fa kingo messe may solang sala. Awek ko yai. Last but not the least, avoid tangata people used to by the devil to deceive you. By your friends, associates. Nangaluenga, ole aonga. Nai kay lo friends sila aonga. O nganga makwa ngamu ngoki na. Nganga mayaele se ola sawai. Avoid. Kipi sa emalo sile. Ala ba ko ke oki ala yalu ai wa ki dia inga ele malos. Yeah. And behold, I am coming quickly. And my reward is with me to give you everyone according to his work. Walakalaka maileli. And he is coming quickly. Palinga ngai luas fulu lua fai pasuma lua. Boile ka wiele ko mo ka ko. Karkalo lima pa pe wa fa manguele tu lo tu le o ngai fiafi. Aves pache vi ele tu le fiafi. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Malo fulon sai. Nol tulanga foi umili chai me fa alu no le o ino le upole tua pat e chai loa. Na fa manuia lo loto ile upole tua le fiafi. Thank you, Jesus. Tu fatase wa nei poto aves tato patie via yoia. Thank you, Father. Thank you, Jesus.